Thank you very much and enjoy the arrival of His Royal Highness. Ā, ka tū ahau ki runga ki te mihi atu ki a koe, te uri o te Kuini Wikitoria, te mokopuna o te Kuini Irihapeti, te tipuna tāne o te Pirini Nehe Charlotte e te Piriniha e tā Nau mai. Nau mai haramai i waenganui i te whānui o Te Waipounamu. Nau mai haramai ki te takiwā o Ngai Tahu Kāti Māmoe me Waitaha.